Tuzan lei caan ah ruahṭi hna sih law tiah ka hon duhmi cu medieval Khrihfa tuanbia chungin cawn ding ti khi a tlangtar cu si le Baibal ca rel ka duhmi cu Hebrew a ngan 13 pasarihnak te hi ka rel tuah lai. Pathian bia a rak in chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an nuncan a si kha a si i zeitindah an thihning a si kha ruat ṭhan u law an zumhnak kha cawng hna u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Tuchun ah thawngṭha chim ding caan ṭha ka hmuh caah tampi lunglawmhnak ka ngei. I tuni ruahṭi hna si law tiah ka hon i thimmi cu Chanlai tiah kan kawh. Medieval ti khi sullam cu chanlai ti khi si ko. Chanlai ah khin anmah nih cun a tuan deuh vak le a tlai deuh ti khin an ṭhen rih. I early medieval ti zong an kawh i lately medieval ti zong an kawh i a phunphun kawh ning cu um le a fawinak i chim ahcun chan chanlai ka hei ti ko le chanlai Khrihfa mi hna nunning, Khrihfa mi hna an tuanbia, an cawl an canghnak chung hin kannih nih zeidah kan i lak khawhmi si hnga ti hi langhter ta ka duhmi si. Hebrew ngan 13 he pasarih nih a kan cawnpiakmi cu Pathian bia rak kan chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an rak nun ning a si, zeitindah an nuncan ning a si, zeitindah an rak ṭhutdir ning a si timi le zeidah an zumhnak a si timi kha philh hna hlah u law cawn vai zuam u ti kha Hebrew ngan 13 nih a kan cawnpiakmi si. Baibal cu chung i cu kan in chimh pah lengmang cang hna i hi kong hi cu kan in chim tuk hna lo. Cucaah tutan i ka van i chimmi hi a har zong a har ngang, a chim zong khi a har. I sihmanhsehlaw kan theih a ṭha tiah ka ruah caah khan vai ah ka van i chimnak a si ti kha langhter ta ka duh si. Cucaah tuni kan zohpi dingmi hna cu chanlai zumtu Khrihfami hna hi zeidah an rak dernak, zeidah an ṭhawnnak, nihin Khrihfami hna nih an nuncan in zeidah kan i lak khawh vemi a um ti kha ruat a si law ti kha chim ta ka duhmi si. Anih cu Baibal ca bantuk in van lak i duh paoh i van sermon awk ṭhami khi si lo. Cucaah tuanbia phun leng bantuk khin a boring ngang la. Nain ṭha tein tuanbia theih a duhmi pawl caah cun nan ca ṭhathnemnak zong a ngei khomi a si ti te kha langhter ta ka duh. Kha pakhatnak ah an nunnak in i cawn hna sih law tiah ka hei duh ngaimi cu hihi si an zumhnak kong le Pathian lei i an rak kar hlan ning kong te hi langhter ta ka duhmi si. Pakhatnak cu zoh law second century hrawng ah hin kum zabu AD 200 hrawnghrang 300 hrawnghrang an rak lar ngaingaimi cawnpiaknak cu adoptionism timi cawnpiaknak a si. Jesuh Khrih cu Pathian a si lo. Jesuh Khrih cu Pathian i ai cawm chommi maw ai cawm adopt a tuahmi ai cawmmi a si timi cawnpiaknak a rak lar ngaingai. Hi cawnpiaknak pawl hi Bible ca a zum vemi le Pathian a zummi pawl le paoh khi Pathian rianṭuantu tampi an rak um ve. Mah hi hna nih Bible kha an hon rel ve tikah idea an fiannak dingah Jesuh Khrih nih a tawinak chim ta ning law Jesuh Khrih nih a cawnpiak hna pakhatnak ah cu a cawnpiak hna nih khan an cawnpiak hna. Mah cu Jesuh Khrih a zultu pawl kha an hon thi thluahmah AD 70 hrawng ahcun kha hna nih an hei cawnpiak chinmi pawl a zultu hna kha Apostle Father ti an kawh hna. Kha hna pawl zumtu pawl kha an hon i cawnpiak i kha hna pawl a hon dih i midang cawnpiak an rak ṭhan tikah Pathian bia kong ah khan an hmuh ning kha a dang cio. Atu bantukin Bible ca he phutut an nei ve lo. Kha tikah khan Jesuh Khrih kong ah Thiang Thlarau kong ah thil dangdang kong ah khan an hmuh ning an rel ning le an banh khawhmi kha aa dang cio i an cawnpiakmi hna hi ah hin lar ngaimi cu Jesuh Khrih cu cawmchommi dawkaw a si. Pathian Fapa Pathian sinak a ngeimi si lo ti kha AD 200 hrawng in 300 karlak ah a lar ngai i Theodotus timi pa nih hin a rak chuahpimi cawnpiaknak pakhat si ti kha langhter ka duh. Pahnihnak cu van chim ṭhan ka hon duhmi cu zeidah si kan ti si ahcun Apollinarianism ti si le Jesuh Khrih a pummi phadut ti a langmi hi khi a ṭu a si, a taktak si lo, a thla pali bantuk a si. Amah Jesuh cu Pathian sinak ngeimi si caah thah khawh a si lo, a thi kho lo, tlaih khawh le hrem khawh le thah khawh a si lo caah a hon langmi cu muisam bantukin mi thla bantukin a hon i lang sawsawhmi lawnglawng khi a si. Khrih taktak khi a si lo timi cawnpiaknak hi AD 400 hrawng ah 4th century hrawng ah hin Laodicea khua i rian a ṭuanmi Apollinaris timi pa nih hin a rak chuahpimi a si. A pathumnak cu Arianism ti si le cu Arius timi pa nih hin a hon chuahpimi cu Arianism ti cawnpiaknak si le Jesuh Khrih cu Pathian chang Pathian tluk sinak ngaingai khi a ngei deuh vak lo dakaw ti kha. Tahchunhnak ah Bible ca zong ah tu ah kan buai tawn lengmang Trinity kong ah ka pa cu keimah nakin a sang deuh maw, ka pa no nawl si, ka pa cu keimah nakin a ngan deuh ti a chimmi pawl kha an hon lak, an hon lak tik ah Jesuh hi pa dirhmun taktak cu a pha deuh lo hi, pa nakin a niam deuh ko hi timi kha an hon chuahpi i cucu Arius nih hin a rak chuahpimi pakhat cu si. Cu lawng cu si lo, zeidah a hong lang rih ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih hi a fawinak in chim ahcun Docetism an ti i Jesuh Khrih taksa a langmi kha minung sinak a hrawk a hrawmi incarnation kha an a si deuh lo ti kha cawnpiaknak pakhat a tawi deuhnak tein chim ning la. Cun a panganak ah a hong langmi cu zeidah si kan ti si ahcun Jesuh taksa pum thlarau pum hi ai cawh. Jesuh Khrih ah hin sinak, minung sinak, Pathian sinak timi um lo. Minung sinak le Pathian sinak cu ai cawh, ti ai cawh bantukin ai cawh i minung sinak le Pathian sinak ai cawh, pakhat lawng a si timi kha cawnpiaknak hna kha cucu century panga hrawng ah hin a rak lar ngaingaimi si. Cu dih hnu ahcun paruknak ah Gnostic cawnpiaknak si. Gnostic cawnpiaknak zei si kan ti si ahcun thlarau thil le vawlei thil kha kan ṭhen. Kanmah zong kan ṭhen ve hi, atu hi kan ṭhen pah lengmang hi mu. Thlarau thil vawlei thil tiin kan ṭhen ngai le tawnghtham khawhmi vei pawl paoh hi cu Satan thil, devil thil a si i thlarau thil cu hmuh khawh lomi thil an si an ti i he sat maw tiah tisa thilri kha an hrial. Cuticun khua an rak sa i cu bantuk zumhnak pawl cu a hung chuak ti kha langhter ta ka duh. Martialism timi cawnpiaknak ah a rak chuak ṭhan i mah cucu second century hrawng ah Biakam Hlun Pathian le Biakam Thar Pathian hi i dan dawh ngai si, aa khat lo timi hi a si. Biakam Hlun Pathian cu a thiang tuk. Mi va thah te hna, lai va nawn te hna, bia va ceih te hna, hetchat maw ral va tuk te hna, Biakam Thar Pathian, Biakam Hlun Pathian cu a duh ngaingaimi si. Sihmanhsehlaw Biakam Thar Pathian tu cu ral va dawt te hna, teidornak te hna a ngeimi si caah hin Biakam Hlun Pathian le Biakam Thar Pathian hi i khah dawh a si lo timi kha a hung chuak cu. Marcion nih hin a timi cu kei cu Biakam Thar Pathian hi ka duh i Biakam Hlun Pathian cu ka duh lo a ti. Le khakha an rak hmuh khawh lomi Pathian bia Trinitarian thumkomh Pathian rianṭuan ning kha an rak hmuh khawh lomi kha langhter ka duh. Pakhat cu modalism ti si, zei si atu zong a um pengmi cu Pathian cu pakhat lawnglawng a si. Amah hi hmun thum in ai lang i Pa chan, Fa chan, Thiang Thlarau chan tiin aa ṭhen i Pa a lang i a ngaingai tin Pathian cu pakhat lawnglawng a si timi oneness hi idea he a rak chuak cang. Kha ka langhter ta ka duh si. Cu lawng si lio Pathian hi Jesuh Khrih hi pakhat lawnglawng a si timi mah kha cawnpiaknak te hna le kha bantuk pawl cawnpiaknak kha tampi hika hmun ah a langmi ka ṭial thlu lomi tampi hi thil a biapi deuh i an buai ngaimi pawl kong ka van langhtermi a si. Ka langhter duhmi cu hi si. Zumtu chanlai hrawnghrang ah Jesuh Khrih a rak zummi hna, Pathian a rak zummi hna nih Pathian an rak hmuh ning le Jesuh Khrih kong an rak i fian ning le Thiang Thlarau kong a Pa kong an rak i fian ning ah hin an vaivun ngai ve. A phunphun in a hung chuakmi a si. Sihmanhsehlaw cu piahtana cu zeitindah an phisin timi hi langhter ka duh ṭhan. Mah cu piahtana cu zeitindah an phisin timi chim ka duh. Pakhatnak bik ah Council of Nicaea an ti AD 325 ah hin Pathian rianṭuantu bishop lawngte, pastor lawngte minung 318 bak an kawh hna i ni 31 bak he an ṭhu i cu kong cu an ceih. Jesuh Pathian tling a si maw si lo, a si ko, zei ruang dah a si, cuka Bible ah cuticun a ti, cuka Bible ah cuticun a ti, cuticun si ko timi kha an ceih i ni 31 bak minung 318 nih bia an ceih i biakhiahnak an tuah i cu ahcun Arian timi cawnpiaknak tunai ka chim Arianism timi Arian cawnpiaknak Hi pa cawnpiaknak cu a hmaan lo. Bawi Jesuh Khrih cu Pathian nakin a niam deuh ko timi cu a hmaan lo. Jesuh Khrih cu Pathian sinak a nei i Pa he ai tlukmi bak a si i anih cu zakhat ah zakhat Pathian a si timi kha a phi an chuah i cun hi cawnpiaknak cu a hmaan lomi cawnpiaknak a si tiah biakhiahnak an tuah i culawng cu si lo zei si Nicaea Creed ti an ti i Nicaea zumhnak hrampi an ti kan Bible kan hla cauk ah kan va zoh law Nicaea zumhnak timi an ṭialmi um lai. Mah khi vialte khi an hon chuah. Ka langhter duhmi cu hihi Bible nih a kan cawnpiakmi zumhnak cu hihi a si ti kha ni 30 le ni khat bak ṭha tein khuakhan lairel ṭinak ceihnak an nei. Pahnihnak ah Constantinople tiah kan ti. Mah hi council a voi hnihnak an rak auh ṭhan i mah cu cun minung 150 bak bishop lawngte nih hin khuakhan lairelnak an tuah i biaceihnak an tuah ṭhan i cu lio ah cun Jesuh Khrih cu Jesuh Khrih cu minung pum sinak zakhat ah zakhat a nei i Pathian sinak zong zakhat zakhat a ngeimi si timi pawl kha tunai ka chimmi pahra pawl ka nolh ti lai lo kha pawl kha fehternak an neih. A pathumnak Efesa zong khi zoh law ni 40 chung bak meeting an tuah ṭhan i biaceihnak an tong i minung 200 nih ni 40 chung an tuah i cu ahcun Mary hi Jesuh Khrih a hringtu a nu a si ko timi biakhiahnak cohlannak an tuah. Cucaah Roman Catholic pawl nih Mary cu Jesuh Khrih a nu a si timi khi an cohlan. A ruang cu Jesuh cu minung sinak zong zakhat ah zakhat a ngeih caah Pathian sinak zong zakhat zakhat a ngeih caah Jesuh Khrih a hringtu a nu mu Pathian zei kan ti lai cu zei kan ti lai Mother of God tiah Pathian hringtu a nu ka ti lai maw Mother of God tiah kha title kha an rak pek ti kha langhter ka duh. Cu ve bantukin a tang ṭhiamṭhiam khawng ah khin Khalsidong ah khin ni 25 an ceih i minung tuak u law pastor lawngte 520 bak nih ni 25 an ṭhu i cu ahcun Jesuh Khrih hi minung sinak le Pathian sinak hi ai cawh timi hi a hmaan hmaan lo timi kha an cei ni 25 hnu ah a si lo hi cawnpiaknak timi biakhiahnak an tuah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a tanglei pawl vialte kha a hung kal thluahmah i pasarihnak zawn khi van langhter ta ning law pasarihnak ah biakinn chung i zuk pawl chiah a rak lar ngai. Biakinn chung i hmanthlak pawl, zuk pawl chiah timi vialte cucun martar a thimi pawl hna rak i putnak ah an hmanthlak le an zuk pawl khat ṭhup i suai khi a tam ngai i rak chiah a tam ngai. Kha vialte kha hi vialte hi cu kan tuah ti lai lo, tuah ti lo ah a ṭha kan ngol an ti i ni 20 chung bia minung 350 bia an i ceih hnuah biakhiahnak an rak tuahmi a si. Pariat le pakuanak in pahranak vialte khi kan zoh tikah zei pawl dah kan hmuh ti si ahcun pop nawl ngeihnak te hna cukhawh cun Khrihfabu hi a rak rum tuk lan cu rumnak a rak rum tuk inn te lo te vawlei te phun phun in a rak rum ngaingai cozah bantuk a rak rum i hi bantuk pawl a hmaan lo tiah ni 17 number pahranak in ni 17 chung meeting an rak tuah i biakhiahnak an rak tuahmi pawl a si ti ka langhter ta ka duh. Cucaah zeidah kan chim duh hna tiah cun zumhnak i zumtu hna kan pale chan ah hin a hramthok te ah hin zumhnak ah i cawnpiaknak tete ah a dik lomi le a hmaan lomi le Bible ning si deuh rua lo timi i cawnpiaknak tampi a rak um. Sinain zoh sawn ahohmanh in zoh lo. Kha ka nolh duhmi zoh sawn an zoh lo, a poi lo ti sawn an kaltak lo. Serious tein i biatak tein an rak lak. Cucaah cun atu ka timi kha si, ni 40 te hna, ni 60 te hna, ni 20 te hna, ni 15 te hna, ni 19 te hna hi pastor lawng te an ṭhu bak le cu kong cu biapi tein an rak ceih i cu ahcun hi cawnpiaknak pawl cu Bible ning a si lo, a hmaan lo caah kannih cu kan cohlang kho lo tiah biakhiahnak ṭha tein an rak ngei. Fehternak an rak ngeihmi pawl a si. Cun kannih cu hi kong hi kong hi kong hi kan zumh tiah biakhiahnak an rak nei i an zumhnak kha ralṭha tein an rak langhter i an rak dirpi ti kha langhter ta ka duhmi si. Pathian kongah, Jesuh Khrih kongah, Thiang Thlarau kongah an zumhnak vialte cun Khrihfabu an i hruainak ah biapi an chiahmi kongah hi cu a si deuh lo timi khakha an rak ceihmi a si. Khrihfabu pumhnak zong hi kan chim hmanh hna lai. AD 200 in 1500 karlak ah hin pumhnak ah panga an tuah. Kana lai ei chi cio. Kumpi kum 1500 chungah hin an tuahmi hi cu pakhatnak ah mass prayer bupi thlacamnak si. Pum timi cu kan dihlak in hmun khat ah thla an camṭi. Pahnihnak ah an dihlak in hmun khat ah Bible tu bantuk kan rel men bantuk an rel ṭhi. A pathumnak cu Pathian bia cawnpiaknak kha atu bantukin Pathian bia kha fakpi in i cawnpiaknak hi atu bantukin cawnpiaknak an rak ngei phungchim lawng si lo. Cu dih hnu ahcun zeidah si kan ti si ahcun thawngṭha chimnak an rak tuah i cun Bawipa zanriah an rak i phaw i a dih hnu ah pumh a dih le cangka inn leng ah hin coffee ding u kan in ti hna bantukin an ding i coffee te an rak ding oh sorry rawl te an rak ei ṭi i hawikomhnak te an nei. Cu dang program pakhat hmanh um lo. Solo, duet e, group song e, cu e kha e, choir ti zong um lo. A hnek hnop tuk ṭak zong he um lo. Zeihmanh a um lo kha kha kum 1000 le zanga chung kan kal. Kumpi kum 1000 le zanga chung kan rak kalnak a si. Cuti ning cun zumhnak ah hram an rak bunh i an rak kal. Cun an cawlcanghnak khi zawn a si deuh lo ti an rak ruahmi vialte kha hetchet le maw tiah an i ceih i khua an rak khang ṭi. Cuticun an zumhnak hi an rak ṭhanter. Cuticun an zumhnak hi biapi ah an rak chiah. Cuticun Pathian bia he an ningcang tein kan kal maw kan ṭhu kan dir maw ti hi an biapi tein an rak zohmi a si. Nihin zumtu Khrihfabu zongah seh, kan society pi zongah hin seh, Pathian bia kong ah hin kan pawhzawh ngaingai cang tiah ka ruah. Zumhnak kong zong ah hin Khrihfabu bu khat ah hin kan pawhzawh chin lengmang ting ka ruat. Pathian bia biapi te sirit kan chuahnak zong ah hin kan pawhzawh chin lengmang tiah ka ruah. Atu le bang cu kan chan hi chan ai let tuk hoi cang le nu le nu pa le pa i ṭhit um zong kha headset an rai si ti khan he la hua la an kan kal cio la ho hmanh nih va ceih ngam taktak lo he an kan huat lai ti ma kan phan cio zei dek biapi ah kan ti ngam lo i a hmaan huaha lomi cawnpiaknak dumnak zong kha a hlan lio ahcun modernism timi pa chan fa chan thiang thlarau chan timi hna he a hmaan lomi cawnpiaknak ti bak ah heresy tiah thawng an rak thanh bakmi si. One ne zong a hmaan lo ti bak ah an rak thanh i a phunphun an rak kal i cu bantukin thil tampi a rak um tawn. Ka langhter duhmi cu zeitluk in dah zumhnak ah hin hram biapi ah an rak chia an rak i ceih ti kha langhter ta ko han duh ta mi si. Cu a bawmtu a van langhter ka duhmi pakhat cu hi hna pahnih kong a si. Augustine of Hippo ti an ko i AD 354 in 430 karlak a si. Hi pa cu amah cu bishop pastor a si i North Africa ah khan a ṭuanmi pa a si. Amah cu nihin Khrihfabu mi tiangah nihin tiangah kan zumhnak i a hrampi caah kan ṭialpiak i biatak tein zumhnak kong ah a rak aupitu pa a si. Mah cu pa nih cun zeidah a rak aupi ti si ahcun minung hi original sin i chuahpimi sualnak kan nei ko timi hi a rak aupi. Khamnak kan timi ah hin Pathian velngeihnak zaangfahnak tel lo khamnak hmuh khawh a si lo timi grace timi kong rak aupi. Cun predestination timi cu Pathian nih hin a kham dingmi minung hna cu a rak thim cia ko hna timi hi biapi tein a rak aupi mi a si. Cu ahcun khattelei pa Pelagians kan timi pa a um i mah cucu AD panga hrawng 5 century hrawng ah a rak si. Mah cu pa nih cun a si lo khamnak hi free will si. Mah duh thimnak bakin pianthar thian thian lo hi thar lo hi i thim khawh si ko timi kha a aupi ve. Cun original sin hi kan i hrawm bak lo. Chuahpimi sualnak ka chuak ka in ka nupa chung in sual pawi cia ka si timi a si lo dawkaw ti kha ani nih aupi ve. Cun Pathian vel hi khamnak kong ah kan hau lem lo. Khamnak cu mah duh thim le tuahnak thawng bak an si ko ti kha ani nih a rak aupi ve mi a si. Ka langhter duhmi cu hi hna chan ah hi hi hna chan in nihin ni tiang kan zumhnak hi an hram bunh cu hi hna pawl nih hin Bible hi thuk taktak in an rak zoh i zumhnak hi zei dah a si ti hi an rak ngiat i Bible muru set hi zei dah a si ti kha an rak zoh i an zumhnak kha fel tein a si a si lo a hmaan a hmaan lo ti kha an rak dirpi khawh. Zumtu tampi kha khatin khan an rak cawnpiak hna. Cucaah zumhnak kongah fel ngai in, dik ngai in, an tlaihtleng ṭha tein dirhmun ngei ngai tein an rak kal. Lamkaltu ngan hlei sarih me hlei khat. Beria khuami hna cu ti kaa dang bantuk an si lo. Annih cu Paul nih a cawnpiakmi hna kha a si maw si lo ti kha Bible kha an nifatin tein kau an check le an zoh ti. Beria khua i ummi zumtu hna cu mi nih an kan chim ai pati si loin a si sek maw ti hi Bible a khupthal an leh i a kan cawnpiakmi a hmaan sisek hnga maw ti kha nifatin tein an zoh le an hlathlai ti kha hika Paul chan zongah kan hmuhmi a si ti kha langhter ta ka duhmi si. U le nau hna, cawnpiaknak zong ka hei ti pah tawn. Khrihfa upa hna, Khamnak khi a dotdot tein Bible ca Roma ngan cuzat cuzat ti si lem lo khin a Bible ca na va theih lo hmanh ah khamnak kong he chuak put in na fare na chim kho hnga maw ti khi ka hei ti tawn hna. Nihin i rami tampi nih hin kei ka fa cu ka chim kho lo nan ti kan ti tawn. Pathian bia he zeidah ka zumh timi hi kan i fian tawn lo cu kan dirpi khawh lo cu. Na fa nih hin khamnak hmuh ka duh si lo le lampi ah khin mi pakhat nih khamnak kong ka cawnpiak an ti seh law chuak put hin sualnak in i thok in khamnak in chuak put khin na chim ko hnga maw ti hal kan duh hna. Ka langhter duhmi cu zumhnak kong ah hin fel tein dirhmun reprai ngei tein hihi bak hi a si timi te kha biapi tiah zumtu hna nih an rak ruah. Kannih nih hin zumtu hi cu online i Facebook i an cikmi tete khi kan i za. Tu lio ah Hallelujah kong lar ngai. Nancy pa Reverend Dr. Cung Lian Hop nih Hallelujah kong kha a chim le a hram thok i a chimmi vialte kha an cik piak le pakhat nu biahalnak hrawnghrang te khan an thok le khattalei pa i a chimmi kha an thok le an peihter hna le kha hrawnghrang i ai zami zumtu kan tam tuk. A ngaingai te ti lo na si lo. Kannih cu Jesuh Khrih thih tiang in thih hnu he aa pehtlaimi zumhnak bak a zummi kan si caah kan zumhmi hi zei dah a si ti hi cu a Bible cacang in pakhat hnu pakhat na chim khawh lo hmanh ah na fian bak a hau i na fanu cu Lai holh tein na zumhnak cu na chimh khawh bak dingmi na rian ka rian bak a si ti ka langhter ta ka duh. Cucaah zumhnak nihin i zumtu hi mi tampi hi cu kan daithlang ngaingai ko ti hi van langhter ta ka duh. Mah hi kong hi langhter ta ka duh ṭhan. Zumhnak a biapi ti an rak chiahmi cu hi si. Faith and reason ti hi a kal ṭian te. Thomas Aquinas timi hi Summa Theologica timi ca ka ṭial i zei hlelo rengreng ka ti i ka cawk ve i veitu in ka cawk e-book in ka cawk i phei thong 16 si cu catlap hi tlap thong 16 bak chah i cap thong 16 si cun bak lo si lo tlap thong 16 bak a chah mah hi cauk hi. Cucaah hi Augustine te hna le hika mun Anselm te hna le Blaise Pascal te hna le John Calvin te hna le Francis Bacon te hna ti bantuk hi hi chan lio ah minung tampi influence a tuah khotu mi nunnak hmun ah hmunhma a la khotu minung pawl an si. Hi hna pawl nih hin ca tampi an ṭial an ṭialmi cu zumhnak a tloktlak sawn a ngah lo. Zumhnak kan timi cu ṭha tein ruah setmat tuak setmat bu tein Pathian bia zumh le kawl a hau timi kha an chim le ruak sasat lo um e um e tiah mi nih an timi paoh ngah lo. Ruahnak ai tel. Na thluak tak na hman hau ti si. Thluak man lo sasawh i cuap sasawh men i zumh kha ngah lo. Na thluak na tuak lai, na zoh lai, na study lai, biak fel tin a lu a taw na zoh dih lai. Cu dih hnu ahcun tihin pei tihin pei a si cu timi kha zumhnak ah hin a sasawh men i mi chim paoh le ti paoh luklak in kal phung a si lo ti kha biatak tein hi hna pawl nih hin an rak kalpimi pakhat a si. Langhter ta ka duh. Cucaah mah hi chan ah medieval church, medieval history ah hi hna pawl he a muru tak taktak a kalpimi an si. Phungthluk bia ngan pahnih a me pathum in panga a man le man lo thleidan khawhnak lungthin kha nan auh i hngalhthiamnak kha nan kaw ahcun ngun bantuk in nan kawl i thuhmi ro bantukin nan kawl ahcun khi tikah Bawipa ṭihnak cu nan hngalh lai i Pathian hngalhnak cu nan hmuh lai. Phungtluk biak nih a chimmi cu hi zei a si? Pathian bia hi a ti. Ngun bantukin dah nan kawl lai cu. Sui bantuk dah nan kawl lai cu. Lungvar bantuk dah nan kawl lai cu. A man a sunglawi tukmi a si caah hin fakpi in biatak tein kawl tuak tan hnu lawnglawng ah hin dawh cutluk i a thukmi bia Pathian bia cu na hmuh na theih khawh lai cu ti kha hihi phungtluk bia nih a kan cawnpiak. Job a ngan 28 ah a kan cawnpiakmi cu Pathian bia cu a ti sui te ngun te lungvar te chawhlawn vialte nin a tluk lo a ti. Na ngaihmi vialte ah hin amah tluk i a ṭhami Pathian bia he a um lo a ti. Cucaah cu tluk i a ṭhami bia cu fakpi na kawl a hau lai a ti. Fakpi na kawl a hau lai ti. Matthai ngan 13 me 44 ahcun Pathian bia he cu zei he dah lo vancung pennak zei he dah lo tiah cun lo chungah thuhmi ro bantuk a si. Lo nganpi chungah khin mipa pakhat nih vawlei a cawh a cawh le beel chungah sui maw silo a ngaihmi hrawn min sung kha a thuh i mah cu a thuh i thide i an kawl i a donghnak i an hmu bantuk te khin a si. Ka hei langhter duhmi mithluachuak timi Bible nih mithluachuak tiah a timi cu tangka tampi ngei khin si lo. Bible nih mithluachuak a tiah a timi cu hechet maw tiah inn ṭha lo ṭha ngeimi khin si lo. Mithluachuak tiah a kawhmi cu cu Pathian bia zeitluk in dah a sunlawi le zeitluk in dah a ṭhat le zungzal nunnak ca tiang i a kan pe khotu Pathian bia hi sui bantuk lungvar i thideng kan kawlmi nak nak hmanh in thluak in ruahnak in tuaktannak in felte ṭha tein nan kawl a hau lai. Cuti nan kawl tikah cun nan hmuh lai. Cu bantuk i a hmumi hna cu ti mi thluachuak an si. Biathlam kha Pastor Van le kan nu Bible conference kan neih lio zongah online ka van ngai pah i Biathlam kong kha kan cawnpiak lio mi thluachuak timi cu a ti kho. Pathian bia hi bia a theimi ti cu. Pathian biatak a hngalmi minung kha mi thluachuak an si a ti. Cu Pathian biatak hngalh timi cu an chimmi paoh aw hei ti so hngalh tiang ka si lo. Tuak sat ruah sat sat tein felfai te a hngalmi minung kha cucu a kan cawnpiak duh si. Cucaah pakhatnak i kan cawn khawh rua tiah ka ruahmi cu zumhnak kongah Pathian bia kongah zeitluk in dah an rak serious i an rak i biatak i bia pakhat Jesuh Khrih kong pakhat hmanh ah ni 60 te hna an rak i tong i chun he zan he pastor lawng te minung 300 400 500 an rak i tong i ni 30 ni 40 chung te hna biatak tein khua an rak khang i an rak tuak i an rak ceih i cuticun an rak kalpi mi dakaw ni ni caan ah a si cu ti hi langhter ta ka duh si. Cucaah nang le kei nih hin zuamtu nih zeitluk in dah Pathian bia hi ṭanphu kan chia, zeitluk in dah kan sunhlawih, zeitluk in dah kan rel i kan kawl i kan hlat i kan tuak ti hi amaru taktak a si. Cu lo cu hram ṭha te a ngei lomi cu te thitulak i sakmi thetse cung i sakmi bantuk inn nan si a ti. Thetse cung i sakmi tham cu pakhat a ra le kan fel le vung kan i ṭhial dih. Pakhat a ra le kan chim le vung kan i ṭhial dih le kan zumhnak hi tin ai ṭhial hi. Kha bantuk ka si lo. Lungpi cungah sakmi inn bantuk in zumhnak ah hin i biatak u law. Nan zumhmi Pathian bia hin i biatak u ti hi a kan cawnpiakmi a si ti kha pakhatnak i nan sin i van chim ta ka duhmi si. A pahnihnak i hon chim ka duhmi cu a tawinak te tun hon langhter ning law. A pahnihnak i van i ruah ṭi ding ka duhmi cu Khrihfabu mipi hna, Khrihfabu hna unity lungrualnak le i ṭhennak kong a si. Zohhmanh u early medieval period tiah kan kawh i 7 in 11, pasarih in kum zabu, zabu sawm pasarih in zabu 11 karlak ah hin zeidah a cang biapi te cang kan ti si ahcun Khrihfabu nawlngeihnak a hong ṭhang chin lengmang. Pope nawlngeihnak a hong ṭhang chin lengmang i mah cu a hong ṭhangmi Pope Leo III hrawnghrang hna ahcun Khrihfabu le ram uktu siangpahrang an i tluk cu. American president le Pope kha an nawlngeihnak a khat aa tluk ti awk tluk si. Le hika i president pa kha hika pa nih thluachuah benediction hna a pek, thluachuah hna a pek i amah theihpinak in cucu rian a ṭuan. Cuticun Khrihfabu kan ti le cozah kan timi tihin an rak i pehtlai ti kha langhter tak. A hong kal le zabu hlei khat 12 kal lakah cun zei Pope Gregory VII ti an kawh le ami hi pa hi mah hi pa chan ah cun cozah lei vawlei lei uktu Henry palinak pa hi na pahnih karlak ah cun zeidah cang cang ti cun uknak an i cuh. Pope nih siangpahrang nak nawl ka ngei deuh a ti. Siangpahrang nih nangmah nak nawl ka ngei deuh a ti an i cuh ve i Pope nih hin hika zawn i umtu Emperor Henry palinak pa he zeidah tuah kan ti sia cun a bar cu biaknak an a rak bar cu khati kan uknak fak ngai in rak cuh biaknak lei pawl nih hat maw vawlei lei uknak kha hat maw an rak cuh siling kha a hon kal deuh i zeidah si hleithumnak ah cun Pope nih hin vawlei cungah hin nawl a ngei bikmi Vawlei lei uknak zongah biaknak lei uknak zongah Pope cu nawl ngeitu bik ka si ko timi kha a hong chuak i Pope Innocent III hna ahcun zeidah a cang kan ti si ahcun biaknak lei vawlei lei uknak vialte biakhiahnak Pope nih tampi bia rak khiah. Crusade War timi Muslim he ral an i tuknak a voilinak Muslim an i tuk ah khan hi pa nih hin bia khiah an si. Muslim ral tuknak i an rak i dohnak i Muslim crusade ral ka ti lai ti a voilinak an i tuk hi hi pa nih hin bia rak khiah. Ka langhter duhmi cu uknak kha fakpi in nawlngeihnak power timi kha vawlei lei pawl uknak tiang an rak i cuh lio caan a si. Cu ni cun 1054 ah khin Great Schism ti an kawi. Zei si ka ti si ahcun atu Rome, Italy ram i Rome khin theih. Italy lam Rome hrawnghrang khi le khi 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 Western Roman Church ti an kaw hna le Roman Catholic Church tiah nitlak lei ti an kaw i nichuah lei ahcun Istanbul atu Turkey ram khi mah khi ka lei pawl khi nitlak lei ram nichuah lei sorry Rome lei khi nitlak si ka lei khi nichuah lei ti an ti cucu rak i ṭhennak fak pin a um. Cucaah Roman Catholic cu tluk i a rak nganmi pi cu ṭhen nih an i chuah nitlak i phung tiah a rak i cheu. Zei ruang dah rak i cheu ti si ahcun a ruang tampi lakah power kong nawl neihnak rak i cuhnak te hna zong ai tel i nunphung pakhat le pakhat ai khat lomi i theihthiam lonak te hna ruangah hin tampi a rak chuakmi a si ti kha langhter ta ka duh. Tlawmpal a hong kal i nitlak lei a simi zong cu ai ṭhen ṭhiamṭhiam. Rome, Italy lei khi tlawmpal an mah kal cun kal zei a si ai ṭhen ṭhan i Orthodox timi ai ṭhen. Ai ṭhen ṭhan i ai cheu ṭhan. Zei ruangah dah ai cheu ti si ahcun Pope kha Rome ah um ngam ti loin Abington timi France ram ah a zaam i mah cuka France ram i Pintit ram i a va zaam tikah Pope kip nih khan bawi si an rak duh cio. Anmah le an umnak cio Pope kan si tiah Pope kan si tiah an rak ti cio i a rak buai ngai ṭhennak fakpi tuanbia kan zoh tikah hi hna he philh philh khi kaltak awk a ṭha lomi tuanbia a si. Cucu a rak chuak ti kha langhter ta ka duhmi si. Kha tampi chim ti lan kha vial si idea kha. Ka chim duhmi cu Paul chan lio ah Korin Khrihfabu zongah ṭhennak a um. Paul nih Korin Khrihfabu ca a kuatnak ah unity kong a kuat. Thlarau ah ka piang thar e, thlarau ah kei ka ngeihmi hi a ṭha deuh e tiah ruat hlah u. Holh theih lo holhmi nan um maw ti hna cu. Cu bantuk nan um maw, kha bantuk nan um maw? Nanmah pekmi thlarau thil pekmi hi a ṭha bik ah ruat hlah u. A biapi cu dawtnak a si ti. Lungrual tein um u, i rem tein um u ti kha a kan cawnpiakmi Paul chan lio hrimhrim Korin Khrihfabu nih a rak thawk cangmi si. Zabu pahnihnak zongah pathumnak zongah atu ka timi tiangah an i ṭhencheu thluahmah. Lungrual tein um u timi lungrual te umnak hi minung tampi zong nih an rak chimh hna, an rak cawnpiak hna. ABC zong hi kan i ṭhen lengluang i Southern ne kan ti, Southern Baptist kan ti, American Baptist Convention kan ti, National Baptist Convention, Progressive National Baptist Convention, American Baptist Association tiin panga ah kan i ṭhen ve. ABC zong hi. Ka langhter duhmi cu cu bantuk ṭhennak rak chuak. Nizan ah Mizoram i hika hmun ah MC, hika hmun ah CM sorry, kan Chief Minister pa rak ra le a chim kha. Om min nan im lai tiah ka ruah. Nan i ṭhen tuk a kan ti. Dothlennak ah Kawlram dothlennak ah a bik in Laimi dothlennak ah nan i ṭhen tuk a kan ti. Supporter pawl zong nan i ṭhen tuk a kan ti fawinak chim ahcun. Khi ka ummi zong nan i ṭhen tuk a ti. Raltuknak ah hin a ngaingai te ti lo ahcun unity kan hau, lungkhat thinkhat tein ral kan tuk ṭi, kar kan hlan ṭi a hau ti kha a kan chimmi si. Nihin ground level ah kan tonmi cu bak cu si. I ṭhennak hi voi tampi kan dernak a si. Cucaah ni nih langhter ka duhmi cu tuanbia kum thongkhat le zanga chung kan zoh tikah lung rak i khah lonak, rak i theithiam lonak, rak i ṭhencheunak hi biaknak vialte a kan ṭhenkhuaitu zong a si i miphunpi zong a kan ṭhenkhuaitu a si i Rom cozah hi hi tluk i a nganmi Rom cozah pi a rawknak hi chunglei le lenglei ral timi internal factor le external factor ti an kawh i internal factor pakhat cu Rom cozah chung i bawi a kemkik lo tete i a ummi pawl kha lung i khah lonak i ṭhencheunak ruangah hin Rom cozah pi a tlaknak pakhat cu internal factor ah ai tel an ti. Ka langhter duhmi cu miphun zong i fun lei si loin i ṭhencheunak hi kan dernak bak a si. Unity strength ti an kawi lung i khahnak i funnak hi a ngaingai te ti lo ahcun kan ṭhawnnak a si ti kha Khrihfabu zong hi ai ṭhencheu lei phunphai si ding si lo. A khua khua um hi atu a lar tuk. Kan society ah kan dernak bak tiah ka ruam cu a khua khua um si. Nai ah Malaysia ka tlung le Malaysia hin a khua khua le peng peng tlang an i ṭhek le Malaysia i community level in zoh ahcun an der tuk. Pu Joel Ling nih nizan tini ah kan i tong i anih kha Malay ah va kal ve cu aw. Malay ah va kal CRC i a tlaitu an pu ti a min a ka chimh. Cu pa nih cun Malay hi kan nih kan kal lio ah thong 60 hrawng kan um lai ti an ti nain voi hrawng kan um lai tiah ti ti ting voi ah ting khat hrawng kan um lai ti an ti ti. Sihmanhsehlaw an community le an dirhmun ka zoh tikah Laimi kan i ṭhen tuk. A huaha lo ah kan i ṭhen tuk. A huaha lo ah pengpeng a tlangtlang kan cawl tuk. Nangan kan tuah tuk. Khrihfabu zong kan i ṭhen tuk. Ṭhen awk thil a simi zawn kan i ṭhen phun dang si nain a huaha lo ah ṭhennak lawng te a hme tete cawlcang kan duh dih. Hihi zo si law tuanbia kum 1500 chung i an ṭhennak an rawhnak miphun Rom cozah pi zong rawhnak tiang le Khrihfabu tiang i an dernak hi ṭhencheunak ruang a si. Cucu Bible zong nih i ṭhencheu ding kan cawnpiak mi si lo. Pum bantuk nan si ee. I theithiam u, i hngalthiam u ti hi a kan cawnpiak lengmang mi a si ti kha tu dothlennak zong ah cute cu hruaitu cio nih kan ruah ding ah chim ta ka duh mi si. Thil biapi ngai pathumnak ah chim ka duhmi um. Thlarau ṭhanchonak le phungki ciang timi si. Thlarau ṭhanchonak le phungki ciang kong hi si monastic life, phungki life, phungki nun. Phungki timi hi ka ngakchiat lio ahcun Kawl ta khin ka ruah cu. Buddhist pawl Kawl ta khin ka ruah peng. Kawlram mi cu khana lawng kan hmuh peng hna. Sinain monastic life timi phungki kong hi zabu pathum hrawng khan ai thok cang cu. Zabu pathum hrawng ai thok cang i pali panga khin a biatak deuh hong kai hong kai zabu 11 tiang hrawng he biatak tein phungki kong he Khrihfa phungki a rak lar. Bible ca zong ka zong manu Johan tipil petu Johan na kha ngai ngai tak te thi lo ahcun a va kal le dah ramlak te ah khi atu i phungki cawng bantukin Bible va rel le thla va cam ve cu. Bawi Jesuh zong cu ṭhiamṭhiam si cu thla camcam ah te lawng in Paul te hna zong cu ṭhiamṭhiam an si. Ka hei langhter duhmi cu phungki ah hin pathum in a tlang vuak an ṭhen. Panga hrawng um. Cu panga ahcun hi pathum hi ka van langhter a lar deuhmi an si caah. Hi pathum hi fawinak kan tawinak kan chim ning law zeidah si kan ti si ahcun Phungki pawl nih an tuahmi cu pak pathum in an um. Group pakhatnak cu anmah te lawng ramlak ah an um. Saint Anthony the Great timi pa hi Egypt ram i ummi pa a si. A sui le ngun le ngaihchiah vialte he a kal tak ti amah bak lawng ramlak ah a kal i kum saupi ramlak ah cun thla a cam i Bible a rel i a pum ai hrem i Pathian a kawl. Phoinak chim ahcun thlarau lei ṭhatnak a kawl. Cucaah phungki timi ah pathum an um i a pakhatnak phungki pawl cu mi zei pumpak tein ramlak ah kal i thla va cammi pawl an si. Thla va cam rawl an va ul khi zing zan zing an ul si le zan lei ul lo ti bantuk zong kha an um ko phunphun maw an ul dan tu cu. Le khana pawl kha group an um. Cun a pahnihnak cu zeidah si kan ti si ahcun khi minung pali panga te ma a bu te khin an kal i Mah khakha hmunkhat te ah thla an cam rawl an ei ṭi, Baibal an rel ṭi, cuticun a ummi an si. Pakhat cu mipi lakah a ṭhu dihmi. Kawlram ah nan theih ko khi zapi lakah phungki cawng ngei um i zapi lakah rawl a khawl i a vak i a au i ti ummi pawl mipi lak i a ṭhu dirmi phungki tiin pathum in an ṭhen hna. Mah hi phungki cawng phungki pawl hin mah hi Khrihfa phungki mu Khrihfa phungki an si. Hi Khrihfa phungki pawl nih hin biapi tiah an zulhmi cu asceticism ti si i mah cu a sullam cu zei a si ti simple living. Pathian lei ah annih an ruahmi cu Pathian lei ah thlarau lei i tharchuahnak le thlarau lei nun ṭhannak le Pathian bia lei ah fakpi in Bawipa lei kar hlan khawhnak ding caah hi thil an tuahmi si. Kan lei e thil hmuh duh ah rawl an ulmi si lem lo. Thil pakhat khat hmuh duh ah an duhmi tlamtlinnak ding caah an tuahmi si lem lo. Thlarau lei thar chuahnak le thlarau lei ṭhawnnak le chin le kau chin pehtlaihnak hnga ding caah kha thil kan tuahmi si. Pakhat. Pahnihnak ah zeidah an tuah? Simple living. Annih cu Brain pawl an nungmi an si lo. Tangka tor an nei dih hoi. Antony of the Sing hna cu Egypt ram i mirum pakhat a si cu. Sinain an tuahmi cu hnipuan simple tein hawi hrukmi te an hruk ve. An thil thuam hi a ṭhat khawh chung ṭha le brain ṭha ṭha an hruk lo. A chuak thar he an hruk lem lo. Annih cu hawi zapi zara sifak santlai lo te nih an i hrukmi thil puan hi hnipuan te an i hruk. Rawl an ei zongah zeitluk i a ṭha ṭha le zeitluk i a thaw thaw le a sang sang khan ei hlei lo. Hawi ei cio mi te kan ei ve. An kut le an ke zongah sui le ngun ti phun in khi star an piah mi um lo. Simple tein an nung zeicahtiah simple te nun lo i bek ṭha ṭha le thi rumnak la phunphun kan i ti si ahcun kan i phorhlaw lai, kan lung a puam lai, santlai lomi kan nek hna lai. Cu tikah cun Pathian he kan i pehtlaihnak kan der lai ti khan ruah bak mi simple te nun hi an cawng peng. Nifatin an biachim ah, nifatin an ṭhut ah, an dir ah, rawl an ei ah, an inn an lo ah, an zei ah simple te nun hi asceticism timi cu simple te nun hi an practice nifatin te an nun chung. Zeiruangah Pathian he thuk chi le kau chin i an ṭhannak dingah khakha an practice mi si. Rawl ul thla an cam, Bible fak piin an kawl. Annih an kawlmi cu lenglei nak nakin chunglei i thlennak hi biapi ah an chia. Rawl an ulmi thla an cammi le Pathian khat i an fumi kha anmah nun i thlennak ding caah Bawipa tisa nih a kan phurhmi he ko si aw minung sinak nih a chuahpimi phorhlawtnak ruamkainak vialte hna kha an tei i mi tang ai dor khomi an si nakhnga, mi a ngaithiammi an si nakhnga, an hmur an ka hi a thlum almi si nakhnga chunglei i thlennak kha fakpi in an kawl. Cu tikah hi monastic life timi hi hi chan lio i Khrihfami pawl phungki pawl nih hin tam tuk community impact a tuah, tam tuk mipi a thlen hna cu. Minung tampi nunnak a lak cu, minung tampi thinlung a lak khawh. Cuti bak cun kha hna pawl hi khua an rak sa. Cu lawng si lo, a donghnak ah cun an ngeihmi vialte an thilri hi community caah, Khrihfami hna caah community caah hin an rak hman cu. Sikan nei tuk spiritual discipline nih cun practice. Sikan ngei tein thla an cam. Sikan ngei tein Bible ca an rel. Sikan ngei tein an ṭhu an dir. Lungthawh po in rian ṭuanmi an si lo. Ka chim lengmang kha spiritual discipline timi cu huam po a huam lo po pum lo zong ah lo. Nai pum si le pung hman nai pum hau. Thla na cam zong si le po voi khat cam nai thatho ngang i ni hnih hna cam i a thaizing kip tu i cam ti lo kha si lo. Pung hman tein thlarau le seh chi bu tein sikan ngei tein a biami bawipa bawipa a kawlmi pawl khan si. Cucu biapi te an si. A donghnak ah cun community ca an i pumpe. Tahchunhnak ah St. Francis nan theih ti. St. Francis hi sizung hin an hmuh. St. Francis hna hi cu pa cu cu monastic life timi phungki su hi pa nin he sanamo ti a ngaimi a chawva vialte daho a rak hlut le bawipa ca a rak pek le community ca nunnak a rak pek le nihin i hihi a si cu. Kha bantukin a tampi American ram ah hin sizung ṭha ṭha vialte sianginn hei ti bantuk pawl tampi um kha vialte kha annih cu mipi ca bak ah rak nung hna e. An chaw an va vialte zong he zeitindah kai khol luai mai lai tinak nakin zeitindah ka miphun ca, zeitindah ka community ca, ka pawngkam ca ka nun ka samh lai ti hi biapi te an rak kawlmi si ve. An dernak tampi um ve. Sihmanhsehlaw an dernak kha chim loin hi kong te hi lak ka duhmi si ca ka chim. Cucaah ka langhter duhmi cu hi hna pawl nun i kan cawn khawh dingmi cu biapi ngaingaimi cu chunglei thlennak fawkhat an rak tuah. Pumpak in an nun i rak i thlennak sersiamnak hi biatak tein an rak kawl. Pathian bia an rel, thla an cam, rawl an ul, hetchet le te an rak kal. Simple tein nun an rak tim. Tluangtlam tein nun an tim. Community ca Khrihfabu ca hetchet le an rak kal. Sihmanhsehlaw nihin zumtu tampi cu nihin vawlei zumtu tampi cu kan si ti lo. Vawlei kan dawi chin lengmang. Simple hi kan i tim ti lo. Chan kan dawi. Chan thar i a chuakmi model thar paoh kan dawi thluahmah. Cucu kan i dannak a si ti hi langhter ta ka duh mi si. Palinak a donghnak bik ah chim ka duhmi cu personal experience ti si. Mah hi medieval chat history kan zoh tikah Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawhmi hna cu thil biapi ngaingai a simi cu thlarau lei in maw Pathian lei thlarau nunnak ah Tehnak khi si. Experience tontemnak a si. Pathian biak hi ideology lawng ah lo. Pathian biak hi ruah ning tuak ning ka hngalh ti tiang ah lo. Bible zong hi a hngalh tiang lawng a za lo. Bible hi zeitluk na hngalh zongah Bible nun kha na nun nih na teh ṭung lo ahcun a pakpalawng a si an ti. Pathian thangṭhat le thil sining kong pawl zeitluk na theih zongah na nunnak i na teh ve lo a si ahcun pakpalawng a si an ti. Pathian biak timi cu experience a si. Nun nih teh ve a hau. Thlacam a thawtnak hna he mah nih teh ve a hau an ti. Pathian bia thawtnak hna teh ve a hau an ti. Peknak hna hi teh ve a hau an ti. Thangṭhatnak hna hi teh ve a hau an ti. Pathian biak kan timi hrim hi Pathian he i pehtlaih timi hi pumpak le Pathian experience i ton si i i pehtlaih a si an ti. Cucaah zumhnak kan timi ah hin thluak lawng ṭhan lengmang ṭung i hmuhnak lawng ṭhan lengmang ṭung i na nunnak nih cu Pathian bia a thawtnam le mi va ngaihthiamnak hna le toidornak te hna le peknak te hna le zaangfahnak te hna le Khrih dawtnak i hnangampinak hna le i lawmhpinak hna kha na teh ṭung lo a si ahcun cu bantuk biaknak a tling bak lo an ti. Cucaah Pathian biak cu mah nun nih teh ve a hau. Cucaah cun pei Bible ca nih kan sawm cu rau Salm caṭialtu pa zong nih come to the church, come to the temple. Temple ah hin rau, biakinn ah hin rau. Pathian ṭhatnak zeiti rak tep ve u. Taste tiah ti cu mirang chan cun. Nan nunnak nih hin rak tep ve u. Rak tu rak tong ve u, rak hmu ve u ti hi a kan cawnpiak mi si. Zumtu hna, Pathian hi kan nunnak nih a teh dingmi hi a kan duhpiak mi si. Pathian bia thawtnam hi kan nunnak nih teh ding le na chungkhur khar nih teh ve ding Bawipa nih a kan duhpiak mi si. Cucaah Pathian bia hi reason timi thinking lei ah ruahnak lei in tampi kan kal ko bu ah kan philh lo dingmi cu na nunnak nih a teh ve ṭung lo a si ahcun hi tiang lawng ah a ṭhang i nun a ṭhang lo. Sihmanhsehlaw a teh lawng na ruah ṭung i thukpi na ruah ve ṭung lo ahcun pingpalo chuah a fawi tuk hai. A pahnih tein kar na hlan ṭi ding hi khi an tuanbia pawl kan zoh tikah kan hmuh khawh a si. Cucaah ka bia ka fun si ahcun u le nau hna, Hebrew 37 nih cun cucaah zumtu mi hmasa pawl zeitindah Pathian an rak zumh, zeitindah kar an hlan, zeitindah an rak ṭhut an rak dir i zeitindah an nun ti kha ṭha tein va ruat u law nihin zumtu nanmah zong nun va cawng ve u ti hi Bible nih thazaang kan pekmi si i kannih zong nun cawng ve hna si ti kha tu zing ah tu ni ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa in thang thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen.